is now running late for 30 minutes. It is considered cause
यात्रीगण कृपया ध्यान दें, चेन्नई बीच जाने वाली अगली गाड़ी 1 नंबर प्लेटफॉर्म से रवाना होगी। For the kind attention of passengers, the next train to Chennai Beach will leave from platform number 1.
பணிவான கவனத்திற்கு சென்னை கடற்கரை வரை செல்லும் அடுத்த மின்சார வண்டி 1வது பிளாட்பாரத்தில் இருந்து புறப்படும். यात्रीगण कृपया ध्यान दें, चेन्नई बीच जाने वाली अगली गाड़ी ये नंबर प्लेटफॉर्म से रवाना होगी. For the kind attention of passengers, the next train to Chennai Beach will leave from platform number 1.